Ista egenderete kweroberia elio gutwara ebigutua guchakira rituko riangio nigo abateneri bekanise jokorwa ase conference ya Nyamira Westfield na boigo eria ya Nyamira guseriende ya Nyamira nigo barigania obokonyi bwa magena korwase omwana siasa Dr. Walter Chanua uyu boigo ogenderete korokiganga yayo kurigie kirokyo bugavana ime county ya Nyamira asabo chalyo bonne bu mwaka bwechirwe na 2025 nebere kira ekambi kwetera somoro nigo yanyorera chikireti ibere chiamagena ayora chikonyara kabakonya ase okugenderera nebigutua ebyo byabo unagotumanya muri kito fatika December Bosio bwa masabo ahankyo ase chikambi aho ase kanisa yegi Adventista nigo ekanisa eyeiga anene kurwa ase county ya Nyamira ase conference area ya Nyamira Westfield bari nekibakogokera maiga y'omwana siasa Walter Chanua kubwatoka amagena yebiredi bibere kochiakera ekambi abwase bakageire kochigotwara chikambi emya eyemo na 52 na isato nonye nabo kurwase conference ya Nyamira abwo bakageire kuchigotwara chikambi emya eyemo 90 na eyemo nigo nabarabwo baguchakwewa amagena chikreti ibere kurwakera ekambi chigandarata chire 11 katika Nyamira conference ngimatubata chikambi 191 wanako tutaite kwiraneria mugavana waitu tarajiwa Honorable Dr. Walter Ngundi Chanua asokorwa magena chikreti ibere as chikambi cheito chons na rerenda so yoko boko narasira bageni elinda banyora kirengi Engana yeiga yokubwatuka amagena nigo yakorekana rero abwase ababwatani bekanisa ekiga bagokera na kwarigania amagena ajo kararenga amagena arikanda chikambichitu kokire sana singencho wa ikirani na kwate tinga gotere kware na ndo watere bia esa tigago seseni ase kwaru sinande bira no naenda bante karaba nyore ndagerega na bakuyuya nonye Yesu ari koragiria abantu mu kwaringana nayo no watere bia ngabantu betu mete baragira ngo bita chikambi baragira bia esa tigaga ndo senya nandi twagosabira mai iyo tukenga mpiamono asemere meyo na ande no kosemere wetu nganya sati ande ko seseni ya sarusia na ande bito bira norro ikiagera akumakoro monene gwetania sukurwa chingaki echecho nigo batebire igo barache komosira aseganga yaye yokuria hikirogo kebugabana bwa Nyamira tomusabira maya Walter Chanua enga ekiroge gakuria kyoburai tigomo na moseseni akenyore ikiagera abokoreri egeragenda kumukora Nyasaye ni chinguru ekera bwatemerimeyo utwamuganiria kierengia twamone chingaki chinyororo na twasenge saga ndeko mubikoro na nemono amwekiria kurigia kunyamono n'abanyasaye kimogenderete kuna okore kambi mumunyora samasa na inde kusabira n'intu asentu igaba abana baminto tumuye ndagereje abana banyasaye barangire Ginko reporter agatembe kurwase county eyeiga ya Nyamira Jeff Atigade Isemba